Hyang Siwa di gelis melanin raga. Inggih. Sangkaning sampun kajantenan sané mangkin buat kawisésan Idané. Pamekas rabin Idané Hyang Betari Déwi Durga. Napi kamalih sampun melah geni ngabar-ngabar. Nglantur aré sida. Hyang Betara Siwa jaga mapabéla angga. Hyang Siwa nunggal adnyani. Nglanturang raris Ida Hyang Betara Siwa sané mangkin. Nunggalang makadi adnyani Idané bayu sabda idep. Tur maning sampun karasayang saparinik kawisésan kadiatmikan Idané. Nétra makaruan Risasampuné Ida Hyang Betara Siwa sané mangkin puput nunggalang makadi adnyanan Idané, sapunapi raris wénten napi ring nétran Idané makakalih. Medal geni ngabar-abar. Tur maning sané mangkin sampun karasayang saking panyingakan Ida Hyang Betara Siwa taler medal geni sané ngabar-ngabar tur maning nyejehin ngaukin pisan. Geniné macepuk raris. Nglanturang raris geniné sané ngabar-ngabar punika. Sané medal saking nétran Ida Hyang Betara Siwa, taler saking cangkem Ida Hyang Betari Widya Durga, macepuk kadi rasa matandang wirang saparinik kawisésan Idané. Mual jag munggah. Nyantos rauh ring ambari. Risasampuné geni sang makakalih punika macepuk. Kasuén-suén sané mangkin sampun jumujuk markanang biamantara. Réh sakadi asapunika kajantenané, sapunapi raris nglanturnyané. Geniné kalih macepuk. Inggih. Réh ning geni Ida sang makakalih sampun kasuén pisan macepuk. Napi ké malih sampun jumejek nglantur ring angkasané, wénten napi raris irika ring jagat sekalané pamekas. Ngawé segati. Sangkaning geniné sang makakalih punika raris kasuén macepuk, ngawasanayang raris kawéntenan jagat sekalané punika mawastu panes bara. Taru ageng alit padem. Bilih-bilih raris sakatahing punyan kayu cenik gedéné punika kadi rasa sampun tuun, sampun kageseng olih genin Ida Hyang Betara Siwa, maka genin Ida Hyang Betari Déwi Durga. Sato mina akéh mati. Asapunika taler para wateking beburoné pamekas. Sangkaning panes bara ikang jagat, akéh pisan sampun mati. Panjaké malaib malisah. Napi kemalih para janana sané mangkin kadirasa uyang paling. Tan ja prasida nanang panes sané kalintang-lintang pisan, nika kemawinan raris malaib pati silih, anyekang nyelametang padéwékan. Naraka pralaya Raris kaparna katarka. Sangkaning tumbén nembé sakadi mangkin karasayang panes barané punika. Kapastikayang jagaté pamekas déning sekala. Jaga katibén kabéah para bilih-bilih pralaya raris jagaté. Daweg nika raris tedun. Inggih. Saduaning kalintang kabéah para raris nibénin kadi jagaté sakadi mangkin puniki. Tur maning kasuén-suén sampun karasayang, tumuli sangkaning suéca Ida Hyang Hyang Sinuhun tumedun maring jagat sekala. Ida Hyang Tunggal Linuh. Yan baosang raris sakadi ring kalemahane puniki, menawi ta kalintang kaparhyangan pisan makadi linggih lungguh Ida Hyang Batara Lingsir, Ida Hyang Batara Tunggal, tumuli tumedun maring jagat sekala. Ajin Ida Hyang Siwa. Yan gumanti tuningayang raris makadi linggih lungguh Ida Hyang Batara Tunggal, Ida ten ja wénten lian wantah kasnanggeh aji olih Ida Hyang Batara Siwa Guru. Mawacana ngetos ati. Rehning Ida Hyang Batara Batara Lingsir sané mangkin sampun ké ring ajeng sunun Idané Sang Makakalih. Nglanturang raris Ida, ngrentehang makadi wacanan Idané. Uda cening makaruh. Nah, nah, cening. Cening pamekas putran aji makarua tengen saja anaké buka déwa. Andeg malu dukan cening. Maka awenang aji ngetut uri buat lampah Ida Wani Makarua. Tur mani ada lantas pangidih ajiné kapining déwa. Nang, nang andegang, suudan yén malu déwa kabregedegan pamekas.